Ah, Oh, itu kan apa gitu? banyak. Terus kape kangen saya. Habis lebaran nih. Hah? Habis lebaran, Om. Ya habis lebaran. Iya. Ya. Iya, ya kan betul tes. Iya, Dikit. tuh habis tes kan libur. Kan kelas. Apa gimana? Apa gimana sih? Malam. Ada kok. Apa sih? Udah ajak ngomong malah. Apa? Udah apa? Udah lagi masak. Itu Goreng tuh mah. Jadi udah merah anget. Langsung kasih bumbu. oh Iya, betul. Iya. Minyak. Koper kaleng. Wah, dari mana jadi lupa? Kenapa? kita ada kita pen terus kafe Astar keren